segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og Já, gerist áskrifendur. Ingvar, Jóhann og Erna, en við setjum hérna eftir, Sigurjón. Við erum þérna fín pólitísk umræðin hérna á þann, sjálfstæðarflokkinn var mest. Og drúið tími það. Já. En það svolítið merkilegt að þetta stæsti flokkur bara áratugi skuli vera í þessa sástandi sem hann er. Já. Ingvar sem er nú fyrir aðstoðamaður Jóns Gunnarssonar. Já. Hann var á því að Bjarni Benediktsson myndi ekki leiða flokkinn í næstu kosningum. Já, já. Já, já. Það svona, já, hann er búinn með þetta bara. En heldur þú að hann fari, svona, ef hann fengir á það, Bjarni, þá er náttúrulega flokkurinn ekki góðu standi. Nei. Bæði hann bara með lítið fylgi. Hérna það kom nú fram hérna áðan hérna óanægjan með hann eiginlega nær engu fram í gegnum þessa ríkisstjórn fyrir kannski þremur árum eða hvenær var hérna landsfundur í síðast þá gat hérna tveimur árum rúmum þá gat hérna Bjarni komið fram og sagt þú veist ég meina kannski fylgið ekki gott en við höfum verið í ríkisstjórn allan tíman og við höfum náð þessu máli og þessu máli og þessu máli var ræðan svo þannig að þó að ég hafi ekki skilað fylgi þá ég skilað okkur völdum þannig að stefnan okkur nær fram en upptalningin hjá Ingvari var eiginlega þannig að sá tími búinn þannig þú er ekki fylgið þú er ekki málin sem hún er fram og þarlegandi hérna er flokk, og svo eftir náttúrulega með gríðanlega óeiningu inn í flokknum sem að þú veist ef að bullar áfram að þá þú veist það er ekki gefið og getur bara lækkað hérna hittan og allt verði í dúnalogn á eftir þegar svona raddir eru byrjar að hljóma og þá getur verið erfitt að þakka þeir niður og þá er spurningin Ég, frá sjónarhóli Bjarna, hérna þarf ég ekki að laga þetta áður en ég hætti, ekki geti ég hérna, gengið frá þessu svona. Já, ég heldur að negi marga leiðir út úr þessu, það sem hann er núna, ég get ekki séð það. Hvað hann á að gera? Svo hann vildi laga þetta? Óvinsalasti stjórnmálamaðurinn til dæmis og minnst tröstbúru til hans og flokkurinn er bara hálft fylgi sem að var með fyrir bara ekki svo mörgum ára síðan. Og ég get ekki séð hvernig hann á að laga þetta. Men það er oftast þannig að sá sem maður í svona stöðu, hann vill ekki hætta, með, hérna, hann vill laga þetta sjálfur fyrst. það er bara, já, það er næstu því mannlegt. Sko. Já, já. En ef að vinir hann hljóta sig að það nei, Bjarni, það þetta er alltof stórt verkefni fyrir þig, sko. Heldur það að staðan sig orðið þannig að hann finni það inn í sjálfstafloknum, að hann er, það sem þetta er kallað dead man walking, Já. Það er hérna eins og vera dauðadeildinni, það er svona walking, það er sá sem er stjórnmálamaður sem allir vita að það ekki framtíð í stjórnmálum, sko netið þeirra og svona staða þeirra, hún bara fer svona, bara allt í einu, ertu ómark í pólitík. Heldur að Bjarni sé komin á það stað? Já, já, ég held að það er hérna, það er svo margt sem bendi til þess að Hér heyrðu við áðan, sko, flokkur næri ekki einu málum í gegn og hann er þá svona undir eða þau bæði, hann og Katrín einhvern veginn á hvorugt sínu fram og hann getur ekki státa því, þá er það bara eftir þetta svona varnahlutur ekki þann, sko, sem að stendur, sko, það er hérna óbyrtisku kerfi og við erum ekkert að tala um Evrópusambandið og við erum ekki að tala um nýja stjórnarskrá Og svona, þetta er svona helstu málin sem hann á að verja. Sigur Bjarna er Kristrún Frostadóttir sem að tóka þessi mál af dagskrá. Evrópusambandið, Evruna, ég meina, það veit engin hvaða stefnu samfélkingin hefur í kótamálum lengur. Og þannig að það er eiginlega Kristrún sem að tekur málin af dagskrá sem að til dæmis að því að þú veit að með þessa upptalningu þá verður það upptalningi sem Óskar Magnússon var með til þess að sína fram á hvaða sigur útgerðin hafði unnið með því að endurreisa mokkan og setja Davíð Oddssonan inn með þetta markmið að hindra það að við förum í Evrópusambandið hindra það að verið gert eitthvað í kvótamálum Þetta er allt gengið eftir Það er eiginlega Kristrún, þannig að... Já, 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 en það sem að, sko, hann er búinn að verjast þessu málum í langa tíma og elvist er hann, sko, á hann svona á geta vini í þeim hópum
En Bjarni bara hefur ekki trúverðileika. Við svo kvöldið hérna þegar hann fór bæði á stöð 2 og rúf. Það var ekki góð ferð. Alveg ótrúlega vond, sko. Og það hérna Telma Tómasson og svo Jóhanna Vigdís. Sem ekki þekktar fyrir hérna ákafan. Nei, þær voru bara alveg. Báðar mjög harða við hann. Já. Og með þess að Jóhanna Vigdís sagði eiginlega bara að ég farið hann. Hún hætti bara. Svo sýnir það að hann hefur eiginlega enga virðingu meðal þjóðarinnar. Og það séu alls konar fólk sem að vill verja hann. Það hefur hann ekki. Nei, nei. Og hann gat ekki varist þessu. Hann átti svo sem að vita sko, að er þetta ykkur átök. En svo er það innviðinir. Smári, við verum að þess að tala. Þú ert náttúrulega býrið þannig á Reykjanesi. Já. Það er... Meitt ramasopn. Já. Það er ágætlega, sko. En þú ert í vel einangruð húsi. Já, ég er það. Ég er í timburhúsi. Og þeir sögðu mér eftir ég var búin að kaupa það að það væri mjög vel einangruð. Ég ætti þetta að sko, sjá það og ég ger það núna. Þessi eini opp bara dugar okkur alveg, sko. Það ekki allir sem eru svona hefnir. Ég þessi ábílaða mjög kalt hjá sömum. Já. Þú veist að einum ramasopnið halda hita og kannski gömlu timburhúsi, það eiginlega vonlaust, sko. Já, en sko, já, kona svona flýtur að svolítið á milli herbergja, sko, svona, til að sko, að koma ylur í öll herbergi ykkur tíma. Hvað er þessu heitt inn í þar? Ég hef ekki með alltaf, það er bara... 16? Ég allir ekki, nei, þetta er bara allt í lagi, sko. Ég oft bara stuttverma ból við tölvuna, sko, þannig að þetta er ekkit... En svo aftur hérna... Þetta að gera ekkert annað með rafmagn á meðan, sko, það hérna, frúin hjá mér, hún fór bara vasku upp í höndunum og svona, hérna, það semst ekki að nota uppþvottavélina því hún tengur svo mikið rafmagn og þetta, sko, þannig að fólk hjálpa staði einhvern veginn svona, en ég skil, þannig að sko, fólk sem kannski stærri hús sem ekki jafnvel einangru, þá ekki sama regla gilda, sko, það ekki kannski með að vera tveirofnar, sko. Já, mætti, það hægt, mætti kerfi... senda hérna hita eftirlitið á staðinn og mæla hita og gefa þeim færi á að vera með tvo ofna sem að... Já. En maður þarf að passa þegar maður með tvo ofna, því ég bý í timburhúsinni í Reykjavík og þegar hitin eru svona í þetta 8 plus gráður, þá er ég með ramasopna til að vinna á móti. Þetta talið með frost. Já. 8-stega frost og þá hérna... og ef að við erum með báða á fullu og ég hérna fæ mér rista brauð að þá slær út brauðristinu ef hún kemur inn í þetta þá já. Þannig að við getum ekki verið með hérna, það er ekki bara gert ráð fyrir því í rafmagninu að við sem að hita húsin okkar á rafmagnslistanum svo bý ég svo vel að nágranni minn, hann kom gerði hluti sem að ég vissi ekki að ég þyrfti að gera. Hann, hérna, það eru hitaleiðslur, sko, fyrir utan húsið og hann kom frostlegu og dældu upp úr þessu og heldi frostlegin yfir í þetta. Já. Alveg óum beðin, svona fólk að vera, sko. Já, en núna er óvís hvað þetta verður. Hérna, fyrst heyrði maður svona, það ekki 2 daga, 3 daga, nú heyrði maður viku og 10 daga. Maður er að veltaði fyrir sér sko hvað þetta verður langur tími því að einhverju þegar leiðsla fór í sundur að þá var sagt að ef að bráðabirða vikirin myndi takast þá var þetta kannski 2 dagar ef ekki þá geti þetta tekið nokkra vikur og hérna núna eru þið konið líklega með eitthvað plan C sem er að leggja þetta yfir hraunið þannig að sem eru án framtíðar já Já, það er rólist. En það er varandi umræðina sem vorum við hérna áðan og verðum við á eftir um svona innviðina að það þarf að huga öðruvís, það er augljóst og minnst alltaf leiðilegt að fólk er að segja þessi að hérna, við sem við mikið vorum horfa í baksin í speilin, auðvitað eigum við að læra af svona niðurstöðu og horfa á þetta og hvað hefðu við getað mátt gera betur, annars munum við ekkert ná að einhverju framþróun. En mér finnst svona stemmingin oft vera þannig að við eigum að hérna, þessu ásakanir í því og þessu að vera að tala um að hvað hefði mátt gera betur, hvernig við hefðum brugðist við, það var til dæmis tók maður eftir því á stundin að heimildin kom út á föstudaginn, að þá var svona verið að finna að því að hérna, þar var að vera að benda á að stjórnum hefðu verið vörð við, að líklega hefðu viðbræði verið allt of seint og allt of hægt. Þú sást hérna Guðlaug Þór sem að mætti á fund almannavarna, þar sem hann var eiginlega aðal skilabóðin voru það að við hérna, höfum verið að vinna mikið og lengi að þessu til þess að svara þessum svona hugmyndum um að við höfum ekki brugðist við.
sem er kannski ekki alveg korrekt, sko. Nei, og ég held að við eigum að, bara sem samfélag, eigum að þola meiri umræðu það hvað hefði mátt betur fara. Það svona, er alltaf svo ríku vilji hjá okkur að vera einhvern veginn öll svona í sömu sögunni, að lifa, þetta sé alltaf að reddast. Sko, reynslan hún þroskar okkur áfram, sko. Já. Og ef maður hætti, sko, virðir ekkert það sem maður búin að gera áður, hvað er maður þá? Bara nýr maður okkur degi? Já, já. Nei, ja, það ekki tannig, það auðvitað verður að líta tilbaka. Já, og það eitt sem þarf að skoða, er hvernig var staðið að einkavæðingu innviða eins og okkur fyrirtækina. Það sem að mér finnst það ótrúlegt að heyra hérna forstjóra HS Orku segja frá því á þessum samafundi. Að þeir hefðu fengið styrk til þess að bóra eftir láhita sem þá leið til þess að hafa einhverja aðrar bjargir til þess að færa þér heitt vatn inn í hitaveituna hjá þér, aðrar heldur en Svartsengi. Og við okkur var alltaf hérna, búið að segja okkur að enga aðilar að þeir myndu sko fjárfesta og byggja upp, þeir bara gera það ekki sko. Og svo þegar þarf að byggja upp, að þá eigum við að styrkja þá. Þetta náttúrulega komið út í eitthvað þjófabálk. Og svo í ofanálag sko eins og hérna Kristján Þórður Snæbjarnarsson formaður Rafiðnaðarsambandsins sagði sko að fínt að gerðu varnargarða utanum orkuverið í Svartsengi en fyrir utan var ekki neitt. Þetta er ekki nú gott. En ef ekki að fara að hleypa kannski komum við að því núna eftir að það er núna verið að sveigja umræðuna þannig að viðbragð ríkisstjórnarinnar hafi verið illa frá því í nóvember. En það eru þetta ekki þannig. Það eru búið að vera í þrjú ár hérna Reykjaneseldar og það er vitað að þetta eru svona hérna, nokkur kerfi sem að fara í gang hvert á fætur öðru. Þannig að undirbúningurinn undir það að verja orkuverin, sólina á Suðurnesjum eins og orkumálastjóri sagði og hérna leiðsluna frá þeim að það hefur verið sko 2-3 ár sem að viðvöruna bjölluna byrjuð að ringja. Þetta er ekki... Það oft verið alltaf að segja okkur sko að tímasetningi sé einhvern veginn miklu þrengur hún var. Herðu, þetta ætlum við að ræða hérna eftir. Já. Það koma hingað, það eru jarðeðlisfræðingur og það eru eldfjallafræðingur og það eru skipulagsfræðingur eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eblingarfólki en öðrum á vinnumarkaðum. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.